Poštovani posetioci, dragi gosti, dobroveče i dobrodošli na recital Literarno-muzički mozaik koji posvećujemo srpskoj lirskoj narodnoj poeziji. Među nama su večeras i naši dragi gosti, Zlatomir Bodiroža, predsjednik Saveza srpskih društava Slovenije. Pozdravljam i sve prisutne koji ste večeras sa nama. Zahvaljujemo se svima koji su omogućili realizaciju ovog projekta, a to su Javni sklad za kulturne dejavnosti koji je finansijski podržao projekat, općine Hrastnik i Regionalni centar za razvoj Hrastnik. Narodne pesme nastajale su u narodu, stvarali su ih pojedinci koji su nama nepoznati. Prenosile su se sa generacije na generaciju, pa se zato vremenom i menjale. Svako ko ih je nekome kazivao mogao je da doda nešto svoje. Vuk Karadžić ih je beležio, pa zahvaljujući njemu mnoge od njih su ostale sačuvane do danas, zapisane u zbirkama, ali i zapamćene od strane naših najstarijih članova porodice. Vuk Karadžić je lirske pesme nazvao ženske pesme, jer su ih žene pevale i kazivale. U različitim prilikama, u okviru porodice i značajnih događaja u životu ljudi. Naš narod je uz pesmu obavljao poslove na njivi, uz pesmu se uspavljivao, uz pesmu je proslavljao praznike, pesmom je pokušavao da umilostivi prirodu oko sebe. Ove pesme nam prikazuju vreme u kojem su ljudi verovali u magijske pojave. To je svet pun vila, zmajeva, dodola, koleda, svet u kojem su čovek i priroda jedno. Lirske narodne pesme mogu biti obredne, običajne, mitološke, posleničke, ljubavne, porodične, kao i šaljive. Reći ću svaku reč za njih. Obredne pesme, u prošlosti su ljudi verovali da sve što se dešava u prirodi izazivaju neke više sile i bogovi. Zbog toga su ljudi smišljali pesme koje su pevali izvodeći razne obrede kako bi se Bog umilostivio i podario im, na primjer, kišu, kako bi njihovi usevi opstali i dali dobar rod. Obredne pesme su se pevale i na velike praznike kao što su Božić ili Vaskrs. Za običajne pesme je značajno da su važni događaji u životu svakog čoveka, rođenje deteta, krštenje, svadba i slično. Ovakvi događaji su bili uvek propraćeni običajnim lirskim pesmama. Među ovim pesmama postoji jedna podvrsta koja je namenjena iskazivanju žalosti za bliskom osobom koja više nije živa. Te pesme se zovu tužbalice. Mitološke pesme. Pošto čovjek nije umeo da objasni mnoge pojave u prirodi, kao što danas objašnjava nauka, on je u pesmama prirodne pojave upoređivao, to jest davao im osobine ljudi. Mesec i sunce su najčešći motivi mitoloških lirskih pesama. Posleničke pesme pevaju o radu. U davna vremena ljudi su mnoge poslove obavljali zajedno jer nije bilo mašina da im olakša rad. Tako su, na primjer, kada se žanje žito, okupljali se i jedni drugima pomagali. U ovim pesmama se često takmiče međusobno ko je jači, spretniji i vredniji u radu. Od kada je postao svet, ljubav između muškarca i žena je inspiracija za stvaranje najlepših umetničkih kreacija. Zato među lirskim pesmama ima najviše onih koje pevaju o ljubavi, lepoti devojke, izjavama ljubavi, rastancima od voljene osobe. Ljubav se u davnim vremenima iskazivala na drugačije načine nego danas, često skriveno i tajanstveno. Porodične pesme su protkane ljubavlju koju osjećaju članovi porodice jedni za druge, braća prema sestrama, roditelji prema deci i obrnuto. Nekada su porodice bile mnogočlane i njeni članovi su bili više povezani. U istoj kući su živeli i muž i žena, i dever, i zaova, i jetrva, i snaha i slično. Najemotivnije su pesme koje govore o ljubavi sestre prema bratu.
Kao što i sam naziv kaže, šaljive pesme, ove pesme su imale za cilj da nasmeju i oraspolože ljude. One su kratke i lako se pamte. Obzirom da su ljudi živeli teško pod tuđinskom vlašću, često su ove pesme imale i neku skrivenu poruku koja nije mogla da se izrazi direktno. Večeras ćemo čuti dosta tih pesama koje sam navela, a u našem večerašnjem programu učestvuju Sara Mitrović, sopran, Marko Čušin, harmonika, ženska pevačka grupa Srpskog kulturnog društva Sava Hrastnik, Dušan Jovanović, recitator, i ja, Snežana Maksimović, recitator i voditelj. Prvi blok započet ćemo jednom lepom pesmom Žetvu žela lepota devojka. Žetvu žela lepota devojka zlatnom rukom i srebrnim srpom. Kad je bilo oko pola dana, zapevala lepota devojka. Ko bi mene snoplje povezao, dala bi mu moje belo lice. Ko li bi mi vodice doneo, dala bi mu moje čarne oči. Ako bi mi ladak načinio, ja bi njemu verna ljubav bila. Ona misli niko je ne sluša, slušao je ovčar od ovaca. Rogozom joj snoplje povezao, od leske joj ladak načinio i doneo lađane vodice. Pak besedi lepoti devojci, daj devojko što si obećala. Al devojka polukava bila, pak se onda mlada odgovara. I dodatle, mladi čobanine, ako si mi snoplje povezao, tvoje ovce po strnjiki pasu. Ako si mi vodice doneo, i ti si se lađane napio. Ako si mi ladak načinio, i ti si se pod njim odmorio. Devojka rod kuša, oj šumice trnjana i vodica lađana, po njoj plovi devojka, da ne plovi da tone, već je plovi da vidi, hoće li majka žaliti. Majka ide na brode, pak se baca kamenom, toni, toni, đavole, nisi moja ni bila. Oj šumica trnjana i vodica lađana, po njoj plovi devojka, da ne plovi da tone, već je plovi da vidi, hoće li otac žaliti. Otac ide na brode, pak se baca kamenom, toni, toni, đavole, nisi moja ni bila. Oj šumica trnjana i vodica lađana, po njoj plovi devojka, da ne plovi da tone, već je plovi da vidi, hoće li bratac žaliti. Bratac ide na brode, pak se baca kamenom, toni, toni, đavole, nisi moja ni bila. Oj šumica trnjana i vodica lađana, po njoj plovi devojka, da ne plovi da tone, već je plovi da vidi, hoće li dragi žaliti. Dragi trči na brode, pa on gaca u vodu, odi k meni dušice, ti si moja i bila. Kao što sam napomenula, čućemo i jednu tužbalicu u mom izvođenju koja se zove Jetrvice Adamsko koleno. Ja se unapred izvinjavam jer sam se naglo razbolela, pa moj glas nije baš u funkciji, ali pokušat ću. Joj, hvala Bogu, hvala jedinome, rani majka dva nejaka sina, uzle dane u godine gladne, kad je bila ponajskuplja hrana, oka brašna 30 dinara. Hranila i othranila i na preslici desnici ruci, kad su deca ženitbe dorasla, oba dva je oženila majka, dovela im dve lepe devojke, vidu Vinku da vidu Koviljku.
Jetrvice malo živovale, malo vreme 3 godine dana, kad nastala godina 4, obe rode po jednoga sina, Vinka, Mirka, Koviljka, Marinka. Al ne beše ni godina dana, ni godina, niti je polovina, razbole se nevestica Vinka, razbole se i hoće umreti. Pa doziva svoju jetrvicu, oj Koviljka, mila jetrvice, ja bolujem i hoću umreti. Amane ti, sirotica moja, sirotica i moja i tvoja, pazi se ko siroticu moju. Oj Koviljka, mila jetrvice, kad Marinku bela hleba sečeš, podaj seko i mojemu Mirku, nek se znade da je sirotinja i da Mirko svoje majke nema. Oj Koviljka, mila jetrvice, kad Marinku skrojiš košuljicu, mome Mirku zakrpi kragnicu, nek se znade da je sirotinja i da Mirko svoje majke nema. To izusti nevestica Vinka, to izusti pa dušu ispusti. Oj, hvala Bogu, hvala jedinome, al Koviljka srca milostivna, ona znade što je sirotinsko, od mlado je sirotica bila. Kada deci ruho pokrojiše, kako Mirku, tako i Marinku, čisti skerlet i zelenu svilu, nikoj ne zna da je sirotinja i da Mirko svoje majke nema. A kad Koviljka u crkvu pošeće, obojicu vodi za ručicu, kao da su braćica rođena, a sav narod strinu blagosilja. Bože mili, na svemu ti hvala, kako radi jetrva Koviljka, ona grli oba svoja sina, ranila ih za 17 leta, kad nastalo leto 18, pisar pođe carevi vezire. Pisar pođe po zemljici carskoj i on kupi na carevu vojsku, gde su kući 4 muške glave, od 4 uzima 3, gde 3 onde obojicu, gde je jedan i onog jednoga. Redak dođe Koviljkinom dvoru, da joj idu Mirko i Marinko, da joj idu na carevu vojsku, oba dva je ispratila majka. Oj, kad su bili u boju prvome, kad u vatru deca udariše, puče puška iz te vatre prve, puče prva te ubi Marinka. Samo stade sirotica Mirko, samo stade na carevoj vojsci, bojevao za 9 godina, kad nastala godina 10, prekide se ta careva vojska. Ne zna Mirko na koju će stranu, da li strini, da li svetu belom, okrete se svojoj miloj strini, daleko ga strina ugledala, pa je predanj stara išetala. Oj, čedo Mirko, a gde je Marinko?
oj Boga mi moja mila majko, jer za drugu bolju ne znam majku. Kad smo bili u boju prvome, puče puška iz te vatre prve, puče prva te ubi Marinka. Zaplaka se je Trvakoviljka, pa govori sirotici Mirku, čedo Mirko, odi bliže strini, ja ne imam da zagrlim sina, a ti nemaš da te grli majka. A ti nemaš da te grli majka, odi Mirko da te grli strina. Ljubav je preča nego sestra i sna. Oj, za gorom, za zelenom, nešto jasno podvriskuje, baš ko grlo djevojačko. Ode momče da obiđe, ali djevojče savezano, tankom žicom i brišima, pak se moli mladu momku. Odriješi me, mlad junače, ja ću tebi seja biti. Momče njojzi odgovara, imam seju i kod kuće. Odriješi me, mlad junače, ja ću tebi snaša biti. Momče njojzi opet veli, imam snašu i kod kuće. Odriješi me, mlad junače, ja ću tebe ljuba biti. Onda momče nju poljubi je, odriješi je, odvede je Bijelu dvoru. Najveća je žalost za bratom. Sunce zađe za neven, za goru, junaci se iz mora izvoze. Brojila ih mlada Đurđevica, sve junake na broj nabrojila. Do 3 njena dobra ne nabroji. Prvo dobro Đurđa gospodara, drugo dobro ručnoga đevera, treće dobro brata rođenoga. Za Đurđem je kosu odrezala, za đeverom lice izgrdila, a za bratom oči izvadila. Kosu reže, kosa opet raste, lice grdi, a lice izrasta, ali oči ne mogu izrasti, niti srce za bratom rođenim. A sada ćemo čuti jednu lepu pesmu u izvođenju Sare i Marka o jesenske duge noći. Oh,
Sestra otrovnica. Sunce zađe među dve planine, momak leže među dve devojke. Jednu ljubi, a drugu ne ljubi. Al govori lepota devojka, ljubi mene, momče neženjeno. Njoj govori momče neženjeno, ljubio b te lepoto devojko, ali ne smem od brata tvojega. U tebe je bratac kavgadžija, kud god ide on zameće kavgu. Kad to čula lepota devojka, ona ide u goru zelenu, te premeće drvlje i kamenje, dok je našla guju otrovnicu, zaklala je zlačanim prstenom, utočila pokondira jeda, ono drugo vinom dotočila, pa ga dala svom bratu rođenom, te je svoga brata otrovala. Pa otide momku neženjenu, ljubi mene momče neženjeno, ja sam moga brata otrovala. Al govori momče neženjeno, i dodatle jedna otrovnice, kad si svoga brata otrovala, otrovaćeš i mene junaka. Dragi pa dragi, biser Mara po jezeru brala, prema sebe svoga babu zvala. Dođi babo i dovezi lađu, da vozimo biser iz jezera. Nema babe ni doveze lađe. Biser Mara po jezeru brala, prema sebe svoju majku zvala. Dođi majko i dovezi lađu, da vozimo biser iz jezera. Nema majke ni doveze lađe. Biser Mara po jezeru brala, prema sebe svoga brata zvala. Dođi brate i dovezi lađu, da vozimo biser iz jezera. Nema brata ni doveze lađe. Biser Mara po jezeru brala, prema sebe svoju Seju zvala. Dođi Sejo i dovezi lađu, da vozimo biser iz jezera. Nema Seje ni doveze lađe. Biser Mara po jezeru brala, prema sebe svoga draga zvala. Dođi dragi i dovezi lađu, da vozimo biser iz jezera. Dođe dragi i doveze lađu i izveze iz jezera Maru. Jedna lepa pesma, Majka Mari, ko se plela. Majka Mari, ko se plela, anđele moj, jablane moj, pletući joj govorila, anđele moj, jablane moj, ne id Maro u te dvore, anđele moj, jablane moj, u te dvore Jovanove, anđele moj, jablane moj, Jovan će te prevariti, anđele moj, jablane moj, tebe mladu ostaviti, anđele moj, jablane moj. Ko najpravije dijeli,
Porani rano na vodu, od zlata nađo jabuku, dado je ocu da deli, otac je krivo podeli, sve buze više neg meni. Porani rano na vodu, od zlata nađo jabuku, dado je majci da deli, majka je krivo podeli, sve buze više neg meni. Porani rano na vodu, od zlata nađo jabuku, dado je bratu da deli, i brat je krivo podeli, sve buze više neg meni. Porani rano na vodu, od zlata nađo jabuku, dado je sestri da deli, sestra je krivo podeli, sve buze više neg meni. Porani rano na vodu, od zlata nađo jabuku, dado je dragom da deli, dragi je pravo podeli, men dade više nek sebi. Devojka se suncu protivila. Devojka se suncu protivila, jarko sunce, lepša sam od tebe. I od tebe i od brata tvoga meseca sjajnoga, od sestrice zvezde preodnice, što preodi preko vedra neba kao pastir pred belim ovcama. Jarko sunce Bogu tužbu dalo, bud veselo, ne budi ljutito, lako ćemo s prokletom devojkom. Ti zasijaj, preplani joj lice, a ja ću joj udu sreću dati, sitnu decu, muža pijanicu, pa će znati s kim se protivila. Sara i Marko, miruj, miruj, srce moje. Oh
Sanak snila carica gospoja. Sanak snila carica gospoja, što je snila sve je pogodila. Da se vedro prolomilo nebo, sjajan mesec na zemljicu pao, sve zvijezdice kraju pribjegnule, sam Danica ostala samica. Što se vedro prolomilo nebo, to s carevi sarušeni dvori. Što je mjesec na zemljicu pao, to careva pogubljena glava. Što zvijezdice kraju pribjegnule, to careve ostale sirote. Što Danica ostala samica, to carica bila udovica. S dragim su najkraće noći. Vior dolom duje, gradom poljuljuje. Na gradu devojka vikom podvikuje. Avaj duge noći s babom spavajući. Na 9 dušeka, na 9 jastuka, po 9 jorgana. Vior dolom duje, gradom poljuljuje. Na gradu devojka vikom podvikuje. Avaj duge noći s majkom spavajući. Na 9 dušeka, na 9 jastuka, po 9 jorgana. Vior dolom duje, gradom poljuljuje. Na gradu devojka vikom podvikuje. Avaj duge noći s bratom spavajući. Na 9 dušeka, na 9 jastuka, po 9 jorgana. Vior dolom duje, gradom poljuljuje. Na gradu devojka vikom podvikuje. Avaj duge noći s sestrom spavajući. Na 9 dušeka, na 9 jastuka, po 9 jorgana. Vior dolom duje, gradom poljuljuje. Na gradu devojka vikom podvikuje. Avaj kratke noći s dragim spavajući. Na jednom dušeku, na jednom jastuku, pod jednim jorganom. Pesma sa Kosova, Tegnaj mi oro Bojano. Ne
Najbolji lov, sinu zora, a ja još kod dvora. Dan prevali, a ja u lov pođoh. Ja na brdo, a sunce za brdo. Al na brdu pod dijelom zelenom, tu bijaše zaspala djevojka. Pod glavom joj snopak djeteline, u njedrima dva bijela goluba, a u krilu šareno jelenče. Ja tu ostah noć su prenoćiti, veza konja za jelu zelenu, a sokola za jelovu granu. Konju tadoh snopak djeteline, a sokolu dva bijela goluba, mojim rtom šareno jelenče, a men osta lijepa djevojka. Tri su cveta u gori cvetala. Tri su cveta u gori cvetala, do dva sjajna treći potavnio. Što cvetaše do dva sjajna cveta, ono jesu dva brata rođena. Što među njima treći potavnio, ono jeste seja među braćama. Potavnila od mnogih svatova, prosi mesec za svog mesečića, prosi sunce za svog sunčevića, prosi munja zase iz oblaka. Mislila su dva rođena brata, za koga bi sestricu udali. Ako će je dati za meseca, on se menja za godinu dana, puno pravo do 12 puta sestra udovica. Ako će je udati za sunce, i sunce je naglo i žestoko, pripalit će se i našoj lice. Daćemo je munji iz oblaka, kad zagrmi daleko se čuje, a kad pukne svak se boji zase. Stade se cvijeće rosom kititi, Sara i Marko. Stane
Rasla jela. Rasla jela da je veće nema, pod njom Mara da je lepše nema. Car je prosi, Mara se ponosi. Neću care života mi moga, neću care za Lazara tvoga. U Lazara do 3 mane kažu. Prva mana, Lazar brata nema. Druga mana, Lazar sestru nema. Treća mana, Lazar majku nema. Brata nema, s kim bi u rod pošla. Sestru nema, s kojom bi pevala. Majku nema, razgovora nema. Smilj Smiljana pokraj vode brala. Smilj Smiljana pokraj vode brala, nabrala je nedra i rukave, izbila je 3 zelena venca, jednoga je sebi ostavila, drugi svojoj drugarici dala, a treći je niz vodu pustila, pa je njemu ti obesedila. Plovi, plovi, moj zeleni venče, te doplovi do Đurđeva dvora, pa zapitaj Đurđevu majčicu, hoćeš majko oženiti Đurđa? Ne ženi ga mladom udovicom, već ga ženi lepotom devojkom. Trgnala rumena za voda studena, pesma je iz istočne Srbije. Momak i devojke. 3 devojke cveće posejaše, brdom smilje, a dolom bosilje. Navadi se momče neženjeno, te počupa devojkama cveće, al devojke mrežu ispletoše, uhvatiše momče neženjeno. Jedna veli da ga zažežemo, druga veli da ga proteramo, treća veli da ga obesimo. Ali govori momče neženjeno,
nit sam zlato da me sažežete, nit sam rđa da me proterate, već sam junak da me obesite. O zlo drvo, devojačko grlo. Budi majka svog Ivana sina. Budi majka svog Ivana sina, ustani se, moj mili Ivane. Prođe tebe Mara ispred dvora, u ruci joj srebrni kondijer da donese lađane vodice. Kada Ivan razumio majku, staroj majci tako govorio: osedlaj mi mog konja Dorata, osedlaj ga srebrnim sedlićem, a zauzdaj uzdom pozlaćenom. Majka Ivu konja osedlala, u tome se Ivo naresio, pa otide na vodu studenu, kad na vodu ne naodi Maru. Povrati se dvoru neveselo, te otide u Marinu bašču, mlada Mara u bašči zaspala. Gleda Ivo, misli kako li će, ali će joj od sna probuditi, ali će joj lice poljubiti. Greota mu se učinila mladu da je ljubi, al da je ne probudi. No izvadi od zlata jabuku, te je meće Mari u njedarca. Kada se je probudila Mara, u njedarca naodi jabuku. Stade mlada misliti razmišljat: otkuda mi u njedra jabuka, da su mene od roda darovi, ja od roda ne imam nikoga. A da rečem da mi je od Boga, toga dara nijesam dostojna. A da rečem da mi je od Iva, moje Ivo od mene daleko, da je bio bi me probudio ili barem jednom poljubio. Još jedna lepa pesma, Žubor voda žuborila, Sara i Marko. Say
Kako kažu, sve što je lepo ima nažalost svoj kraj. Mi smo ovom pesmom večeras završili naš večerašnji program. Želim da vam se zahvalim još jednom svima koji ste bili ovde, a koji nisu, nekim bude žao što su propustili jedno lepo veče i jedan lep događaj. Pre nego što završimo i podelimo zahvalnice učesnicima, ja bih zamolila gospodina predsjednika Saveza srpskih društava, Vodirožu, da nam se svima onako zajedno obrati sa nekoliko reči. Zaista mi je zadovoljstvo bilo prisustvovati večeras ovom divnom programu i u to ime ja bih uz pozdrav svima vama iskoristio priliku da zahvalim ovim divnim izvođačima za zaista divnom programu. Nažalost, moram priznati da mi je žao što nije bilo više posjetioca, ali mi je ujedno i najveća utjeha ovi dva anđela ovdje koji su došli, zahvaljujem njihovoj pretpostavlja majici, što su imali razumevanja za to, jer znate kako, ništa jezik bolje ne čuva nego živa riječ. A mi bez jezika ćemo prestati biti narod ako ga izgubimo, a ovdje smo u tuđem svijetu i moramo svoj identitet čuvati naravno i jezikom i vjerom. To je nešto osnovni temelj svakoga naroda. Ja sada zaista nekako sam emotivno prožet ovim svim divnim pjesmama, ali nešto me sjetilo u divnom povezivanju od naše Snežane kad je kazala o toj, da kažem, vezi ili odnosu sestre i brata. Ja sam nedavno pročitao da su istraživači koji su istraživali zabeležili da su poznata u našoj stradalačkoj istoriji našeg naroda razne vrste izdanja od oca prema sinu ili sina prema ocu i u svim smjerovima. Jedino nigde nije zabeleženo izdajstvo od sestre prema bratu. Tako da to je zaista nešto možda i jedinstveno kao i mnoge druge stvari u našoj stradalačkoj istoriji i svemu. Ja bih još jednom da zahvalim svima vama koji ste našli vremena ovdje i da posvjedočite ovo lijepo večer u svojoj sredini, da svima bude žao koji nisu bili prisutni. Zahvaljujem i predsjedniku na pozivu i želim vam sve dobro. Živjeli. Ja se sve jedno zahvaljujem svim učesnicima, a sada Lena i Una. Uzeti po jedan cvetić, pa ćeš da... Uzeti pa ćeš da po jednom, ti ćeš Snežana Maksimović. Hvala. Sara Mitrović. Dušan Jovanović. Marko Čutin. Aleksandra, od dio naše pjevačke grupe, Aleksandra, Gordana, Vela, Slavica. Nadam se da ćemo mi ovaj projekat sljedeće godine ponoviti. Sigurno.